Nos está bezig, está 13 un cambio chiquito para con el general tengo que subir el rotonde y con para así para salir también ahora no voy a salir. Eso no se la ganan para años, nos nunca nos ahorrican en qué parte no es. Y ahora nos que 13 algo para nos turta by na e mesmo regla ou nos mesmo na e mesmo regla para e seguridad de tráfico. Está más mi ruina. Dus in principe kun ons bezig worden met de vooral een parte die pone signaal. Dus una vez que bota bij sali fe un di fe rotonde bo tingo pone bo signaal na banda dreche pa bo sali. E tambe ti mas cos na mas chiquito que sei na nosta bezig ainda, nosta bezig da regel, pa tu costa netjes poni e pa e ta duidelijk tambe pa e persona na kuta usa ta ribakaya. Una vez kun a mi corriendo, ma pone mi señal e otro chofer que ta parando e na pas vai subir ata onde saco, hey, ma pone mi señal, pa sali, que men, hey, e po subi. Pa e fluye tambe, di rotonde ta mas mi hota. Po pihene, au en dia, no ta lesa, no ta sigi e señal na riba e caminda, e pese tambe, engelik, nos quer 13 saki, pa hasi hena mas consciente aqui quando tenho assim ora não tá bem para subir um rotonda, mas não tá verdade, não tá tudo rotonda tem a pintura nem nada, pero pes, pero mirando recente saque e ora vou te avisar que ora não está sinhando tudo a pessoa não que tá usa carretera de Aruba sai ora aqui quando não me se assim para a segurança, me lembro de sempre a segurança tem um rol muito grande. Esse aqui tá em Arubiano. O website.